Илбек Чиңіс кӱні алнынҷа, 8 майда, чыл сай Ирт тағда «Піс сірернің аттарыңны ундубабыс» аттығ чӧрім республика синінде иртче. Пӱӱл ол Илбек Чиңістің 79 чылына чарыдылған. 8 майда 1945 чылда фашист Германиязы чоохтазығ чӧптезігдеңер акт пазыбысхан. Ана ол тустаң сығара нинҷе-де час пазынаң Чиңіс кӱні пасталған. Республикадағы чӧрімде ідӧк Илбек Ада чаада махачылар ӧлімінең чат халған матырларны сағысха киргеннер. Хакасиядаң фронтха прай 69 421 кізі хабылған. Ибзер 31 муңа чағын кізі нандыра айланмаан. 15 муң азыра чааҷы ізі чох чіт парған. Ана оларны аарлап чыылысхан чон 1 минута сым турған. Чааҷыларны хумартхылир кибірлер ӧнетін пу Ирт тағда иртірілчелер. Самохвалзар 8 майда килчебіс. Алтай районының делегациязы тоже килген. Мин позым Алтай районында чуртапчам. Пӱӱн хайдағ пу чаада халған чонға улуғлап, аарлап, піс чыл сай пеер кил парчабыс. 2015 чылда Ирт тағда республикадағы улуғлар чӧбі Владислав Торосовтың устанынаң хумартхылас комплексін ит салған. Ағаа хоза пір мындағ кип-чоох. 8 майда Илбек Ада чаада чат халған чааҷыларның хуттары олар арачылаан чир-суунзар учух килчелер. Оларның ӱчӱн чобалчатхан, сағысха кирчеткен паза ундубинчатхан кізілернің чоохтарын истіп ӧрінчелер. Аннаңар пу кӱн оларны пос алынҷа сағысха киріп, аарлығ сӧстерін читірерге оңдай пар. Піс оларны хаҷан даа ундубаспыс, хаҷан даа сизінербіс. Оларның сылтаанда пістің чирібіс, пістің чир-суум полча кӱстіг, пос аның ӱчӱн піс пӱӱнгі чон чуртапчабыс, хазых полчабыс. Оларны хайди дее ундубасха кирек. Аның ӱчӱн піс мында чыылысхабыс. Пістің чирібістең парған полған на чааҷының ады ундудылбаан. Антонина Томачакова, Антон Новожилов, хабарларға.